اسم إدريس البنجري وأصوله وفروعه وذوي الحقوق على مشايخ تلاميذهم وذريتهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا بركاتهم وأسرارهم ونورهم في الدين والآخرة شيئا إليه لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Halaman 172. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Radiyallahu anna wa ankum. Fasunhu fala tufshihi li'annahu min maharimillahi allati amaraka satraha wa nahaka an hadkiha ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam haitsu qala alaihi salatu wassalam walillahi maharimu fala tahtakihu. Artinya, maka peliharakan olehmu akan dia dengan menutupi dia. Artinya siapa ada di antara kalian yang mendapatkan ilham dari Allah atau kasyaf dari Allah, jangan disebarkan dan jangan engkau nyatakan dia kepada seorang jua pun, karena bahwasanya yang demikian itu setengah daripada segala yang diharamkan Allah Ta'ala menyatakan dia, dan yang menyuruhkan Allah Ta'ala itu akan dia dengan menutupi dia dan menegahkan dia daripada membukakan dia atas lisan nabinya Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekira-kira sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam walillahi maharimu fala tahtikuha. Artinya, dan bagi Allah Ta'ala itu beberapa rahasia yang diharamkan menyatakan dia, maka jangan kamu buka akan dia. Jadi siapa ada yang mempunyai keistimewaan, seumpama ia mendapatkan mubasyirat. Apa itu mubasyirat? Ujar Nabi, mubasyirat itu mimpi yang benar yang diperlihatkan kepada orang saleh daripada umatku. Malam ini bermimpi, isuknya terjadi, itu keistimewaan. Atau mendapatkan ilham Rabbani. Di antara tanda ilham Rabbani itu bagaretek di hati terjadi. Sebagaimana bagaretek di hati dalam nang baik-baik. Urusan nang kada baik jelas itu adalah syaitoni dari syaitan. Bagaretek di hati menyambat orang ini kada baik, menyambat orang ini maling di hati. Sekalinya bujur maling, tetap neto ngarannya garetek syaiton, karena melanggar akan husnudzan, masuk ke dalam suudzan. Jadi ilham Rabbani itu, ilham yang dari Allah adalah nang baik-baik. Seumpama menyangka akan datang rezeki, datang nang halal dan berkah. Seumpama seseorang akan sembuh dari penyakit, sembuh. Allah memberikan geretek dalam hati, tapi nang baik-baik. Adapun nang jahat-jahat itu syaitani ngarannya. Jadi orang yang mendapatkan ilham Rabbani tadi istimewa, itu sebuah keistimewaan.
atau lebih tinggi lagi kasyaf, dilihatkan oleh Allah apa yang akan terjadi itu kasyaf. Maka kesemunyaan itu adalah khususiyah, wajib untuk disimpani, kada boleh disebarkan, karena itu rahasia Allah dengan hambanya. Seumpama orang nang saling cinta mencinta, ya kalau ada bisi rahasia, kalau ini berduaan maulah dikasih kanan orang mau tak dunduk ini kada boleh. Netakah? Jadi begitu pula rahasia hamba dengan Tuhannya, diberi keistimewaan, simpani rapat-rapat. Nah neta itu nang disebutkan oleh arwah guru bahari, arwah guru sekumpul, sitrul aurati wajibun wa sitrul khususiyati aujabu. Ujar siden, menutup aurat wajib, menutup khususiyat lebih wajib. Jadi jangan dikesah-kesahkan, kecuali ada kecualinya, ada perintah untuk mengesahkan. Perintah itu dari Allah. Perintah Allah itu bisa berupa ilham yang robbani, bisa berupa isyarat dari makhluk, atau perintah dari guru, atau dari ahlillah, orang yang soleh. Kesahakan ya, misalnya kesah nyawa, lalu pakai sah sedin atas biiznihi wasirajan munira, ya kah, da'iyan ilallah biiznihi wasirajan munira, dengan izin Allah. Dengan izin Allah itu yaitu tadi ilham atau isyarat atau perintah dari guru. Tapi orang yang mengesahkan keistimewaan itu dalam bahaya yang gonol, karena dia diuji keikhlasannya, diuji jangan sampai bangga dirinya, diuji jangan sampai merendahkan orang lain. Jadi sebelum inya mengesahkan itu, inya wajib dulu musyahadah tauhidul af'al. Itu gawian Allah, itu sifat Allah, itu asma Allah, sehingga kada sama sekali inya merasa inya nang istimewa, tapi istimewa adalah Allah. Mun balum kayak itu maka bahaya. Bisa jadi inya kena ujub, bangga diri karena merasa gawian inya. Bisa jadi kena merendahkan orang lain, maka takabburlah ia, maka menyimpanglah ia dari jalan yang sebenarnya. Jika membingungkan bagi murid akan sesuatu hal, seumpama mimpi yang membingungkan ia akan takwilnya, seumpama kejadian yang membingungkan ia apakah ini isyarat dari Tuhan ataukah ini dari hawa nafsunya, maka hendaklah inya musyawarah lawan gurunya. Sebab kalau tidak, dia akan terjerumus menyimpang, kada sadar inya tersalah. Nah itulah kenapa wajib punya guru yang murabbi, yang mursyid. Alhasil, Allah subhanahu wa ta'ala memberikan wahyu, menurunkan kenabian dan kerasulan kepada nabi-nabi dan rasul. Dan pemberitahuan Allah kepada makhluk tiada terhenti dengan tiadanya nabi dan rasul. Akan tapi pemberitahuan sidin melalui para pewaris nabi dan rasul, yaitu al-ulama warasatul anbiya. Mintakah di antara para nabi-nabi ada yang disebut nabiyul anbiya, juru bicara nabi-nabi. Jadi para nabi-nabi 124.000 karena ada juru bicaranya,
jaka anu ketua rombongannya, ketua kelotarnya. Begitu juga para wali-wali Allah Ta'ala, ada juru bicaranya, ada ketua kelotarnya. Para ketua kelotor para wali itu disebut Nabiyul Auliya, yaitu utusan juru bicara perwakilan para wali-wali. Nitu yang disebut oleh Muhyiddin Ibn Arabi, Husain Hallaj, kemudian Al-Bustami, aku nabi ya. Paham dah? Jadi mun kita terdapat di kitab ada wali madahakan aku nabi, maksudnya Nabiyul Auliya, nabinya para wali-wali, artinya juru bicaranya para wali-wali. Jangan kena diartikan kenapa ngaku nabi murtad. Nah, tak salah kita, sebab juru bicara itu nabi dalam bahasa Arab, nabiun, nang memberi khobar. Jadi para nabi-nabi itu ada di kalangan aulia namanya Nabiyul Aulia, di kalangan Ambiya Nabiyul Ambiya. Tapi bukan nabi dengan arti diturunkan wahyu turun kepada Sidin Jibril membawa risalah agama, ada. Ini yang perlu kita fahami dari pembicaraan mereka di kitab-kitab mereka, ada nama bepandir kayak itu, maknanya yang demikian itu. Fa idza la halaka syai'un min dzalika faqtumhu fa huwa sirrus syariful ladzi an siwal ahli ikhtafa. Artinya, maka apabila nyata bagimu rahasia itu dengan zaukmu, maka peliharakan olehmu akan dia dengan mengerjakan segala suruhnya dan menjauhkan segala larangannya, supaya tetap ia padamu, karena bahwasanya ia merupakan rahasia sir yang amat mulia, dan sembunyikan olehmu akan dia kepada orang yang bukan ahlinya, karena datang syariat suruh menyembunyikan akan dia kepada bukan ahlinya, seperti yang lagi akan datang insyaallah pada tatimah pada akhiran. Kenapa kita membahas masalah ini? Karena kitab membicarakan masalah ini, mau kada mau kita bahas. Padahal ini pembahasan orang yang sudah wali-wali Allah Ta'ala, ya kah? Mun kita nenek apa ada, cuma kita sakadar tahu, jadi nyaman kita mengerti. Kalau kita mengerti, kada mudah disesatkan oleh orang lain. Kalau ada orang yang misalnya belajar durun nafis, sekalinya kali sesembahyangan, lihati, adakah di durun nafis madahakan kali sesembahyangan? Adakah di sini madahakan apa namanya Allah Ta'ala Nabi Muhammad itu satu? Kada ada, malah menyimpang pandiran yang kayak itu. Itu kenapa kita baca durun nafis, walaupun kita bukan keadaan kita nang di kitab ini orang nang hebat-hebat nang dikisahkan dalam kitab ini, tapi mudah-mudahan kita hebat, amin. Ya kalau jarurang ya kalau soto ayam soto babat diam-diam pion hebat, nah siapa tahu sekalinya hara pedagang aja di ujung murung sekalinya wali ganal, amin. Wa ahluhu in aradta an ta'rifahum fahumul ladzina akhlau qulubahum an kulli ma siwallah wa ahluha liwad'i dzalika sir wa hafaru fi sudurihim qabran lahu yutli'una alaihi ahadan illa man amarahumullah an yutli'uhu
alaihi li'annahum fi maqamil adab ma'a maulahum fama amarahum bihi fa'aluhu wa manahahum anhu tajannabuhu. Artinya bermula orang yang ahlinya itu yaitu yang menjalani suluk, kemudian fana, kemudian baqa, yaitu segala orang yang sunyi hati mereka itu daripada tiap-tiap yang lain daripada Allah Ta'ala. Jadi mun masih ada garetek selain Allah belum masuk di makom nenek. Ini orang nang sudah mantap 24 jam hati Allah, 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 Allah. Dan disediakan mereka itu bagi tempat menghantarkan akan dia hatinya itu gasan Allah. Dan dikekali mereka itu akan kubur baginya di dalam dada. Hatinya itu kuburan nang bagaretek di hati kada tak keluar. Maka tiada memberitahukan mereka itu atasnya kepada seorang jua pun, melainkan kepada orang yang menyuruhkan Allah Ta'ala akan mereka itu, bahwa diberitahukan mereka itu. Dan itu resiko ada waliullah nang inya diperintah memberitahukan sesuatu nang rahasia. Sekalinya umbah diberitahukan fitnahnya gonol banar, dibenci muridnya, difitnah masyarakatnya, akhirnya inya terfitnah, akhirnya inya tertuduh. Itulah resikonya, supaya Allah menjauhkan inya dari masyarakatnya para lawan Allah Ta'ala aja. Jadi Allah menghendaki inya ini kada lagi hatinya mikirakan murid, mikirakan keluarga, mikirakan masyarakat, mikirakan Allah aja, dijauhkan Allah inya dari masyarakatnya. Ada nang kayak itu berat. Jadi mereka nang sampai ke makom ini pasti fitnahnya gono. Ujar arwah guru pulang, ujar sidin lan yaqumu ahadun dan yaquma ahadun fi maqamil qutbiyah hatta jama'a bainal ilmi wal amal wal baliyah. Tidaklah seseorang sampai ke makam kutub kecuali dia mengumpulkan ilmu dan diamalkan dan bala. Jadi mun ilmu ma'amalakan disanjung orang, kemudian dihormati orang, belum lagi. Bilanya umbah dihormati orang, disanjung orang, timbul bala nang gonal, bisa jadi inya makom qutbiyah. Artinya disinilah kita masyarakat harus waspada menghadapi orang-orang nang kaya ini, supaya kita selamat tiada lain kecuali husnudzon. Itu aja lagi. Mun kada husnudzon kita nang kalah. Orang wali kita buruk sangka, musuh lawan wali, musuh lawan Allah. Jadi satu-satunya cara husnudzon, baik sangka. Mun baik sangka biar luput bujur, apalagi bujur. Mun buruk sangka biar bujur luput, apalagi dasar luput. Minta kalah ini tetap bahwa diberitahukan mereka itu akan di atasnya, karena bahwasanya mereka itu pada makom adab serta Tuhan mereka itu. Jadi napa nang diperintah digawi, maka barang yang menyuruhkan Allah Ta'ala akan mereka itu dengan dia, maka memperbuat mereka itu akan dia. Dan barang yang menegahkan Allah Ta'ala akan mereka itu daripadanya, maka menjauhi mereka itu daripadanya. Dan lagi makom baqa ini kembali kepada zahir syariat. Bilanya sudah melimpati makom fana, masuk makom baqa, maka tabuliklah waliullah tadi kepada zahirnya syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mengerjakan ia akan barang yang disuruhkan akan dia oleh syarak, dan menjauhi ia akan barang yang ditegahkan oleh syarak, dan memberi ia akan yang mempunyai bahagian itu bahagiannya. Orang yang punya hak dijulungnya haknya, dan menyempurnakan ia akan tiap-tiap yang mempunyai hak itu akan haknya. Maka jadilah ia pada ketika itu baqa billah, yaitu kekal dengan Allah, yaitulah yang dituntut itu nang disuruh sampai kepada makom baqa billah.
ujar qasidah Syekh Samman nah kajar siden ahbabuna fillah qaumun baqau billah, kekasih-kekasih kami karena Allah, yaitu suatu kaum yang baqo dengan Allah. Ya makom ini wa aqsamu billah Allah Syekh Samman waliullah. Merancaknya kita mendengar ada juga kita berpikir hendak juga ke situ, atau kita kada paham bisa juga, atau kita ngantuk baya hanya bermulai hendak berterbang ngantuk sudah mbah taqabbalallahu minkum terbangun. Nah itu bisa juga neta, itu makom fana neta. Tapi fananya lain, fananya lain. Setumat aja hadir jar, padahal orang 2 jam pembacaannya kala pada setumat aja. Kenapa 2 kali berbuncalak? Nah, 2 kali berbuncalak aja. Wal hasilu annal maqama maqamani maqamul fana'i wa maqamul baqa'i syahdan. Dan kesemuanya nenek hanya bisa kita laksanakan, kita gawi setelah kita menyempurnakan akan hukum syariat. Jadi kadakawa kita belum sempurna lagi hukum syariat masuk ke dalam ilmu hakikat neta, pasti kena terjadi kekurangan-kekurangan. Jadi hukum syariat napa menggawi nang halal nang fardu, meninggalkan nang haram nang maksiat. Kita ini masih banyak tagawi lagi macam-macam nang maksiat, macam-macam aturan-aturan nang kada sesuai dengan agama, yaitu tagawi. Menggawi kada cuma tagawi, beda ya beda. Kalau menggawi beristilah mun tagawi kada sing haja. Contohnya nang kada sing haja banyak nang perlu diperbaiki. Ulun tulah di hati anu barista banar, bilanya diundang orang benikahan, bilanya benikahan netena babinian lawan lalakian tak campur kan kada boleh ya. Kalau kada sing haja masih ringan, tapi mun basing haja berat. Jadi nang ngaran basing haja dasar tuan rumahnya hendak mengumpulkan bini-bini laki-laki. Nang kada sing haja tuan rumahnya sudah memisah lelakian di sini, babian di sini, tapi tercampur juga, itu kada sing haja ngarannya. Ya kah? Padahal itu adalah syiar Allah, syiar Nabi Muhammad. Sepatutnya kita untuk mendirikan hukum syariat di dalamnya. Wah ini ada EO, event organizer, artinya nang maatur, aturannya banyak luput. Karena diatur bebiniannya datang, kemudian disambut, di video, kemudian digambar, tuan gurunya masih ada, penghulunya masih ada. Itu lain aturan kita. Itu aturan orang Nasara. Mun aturan kita babinian jangan umpat di majelis nikah, jangan umpat di belakang, jangan muncul. Jadi majelis itu betul-betul istimewa. Orang sudah bertobat kalau ini astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tubna ilallah, tubna ilallah, tapi mencungkung babinian yang bukan mahramnya bertobat dengarnya itu. Akhirnya jadi fasik. Kalau jadi fasik dikhawatirkan fatwa orang alim kada sah nikah karena saksinya kada adlun. Sedangkan saksi itu wajib adil. Adil itu tidak melakukan dosa kecil dan tidak terus-menerus melakukan dosa besar. Kalau kada adlun saksinya dikhawatirkan, karena ada ulama yang berfatwa kada sah nikahnya. Kalau kada sah nikahnya apa kabar? Kenapa ulun sampaikan kayak ini supaya kita faham, biar ya sudah orang mau undang nggak kada, kalau kada hendak juga punya kau kada usah diundang lagi, aku sudah urusan nikah menikahnya apa ngalih benar. Enggak kayak itu, sudah juga dipadahi, sudah juga bakurinah keluar karena kada hendak mencampuri. Timbul ulun non guru Komarudin di luar madangnya beda dua ya, kalau lah hendak masuk orang tercampur. Artinya sama kami berdua itu bingung.
badi mapa aturan wayah ini orang inilah ulun sambat apa adanya inilah tolong pang mengaji dulu nang emer apa ngarannya teh ingat event organizer artinya nang maatur mengaji jangan sampai aturannya tak salah lawan syariat. Masalah bubuhan nikah maatur urusan resepsi itu kalau lagi kami sudah itu urusan nikah. Cuma waktu pernikahan tuh mau undang tuan guru, karena disangka orang tuan gurunya membolehkan ulun keluar kena pina marangut-rangut, iya kah? Taros tarang aja. Tujuannya untuk memperbaiki berataan masyarakat kita berataan nah, supaya jangan sampai tagawi nang kada baik. Supaya jangan adat istiadat nang kada bagus itu kita pakai dengan alasan modern wahini macam-macam sampai ulun bapak ada anak buah jakanya kawale kita jerulun maulah seorang artinya bisi seorang kita nang mengurus baka kawinan nih sesuai syariat, pahamlah. Jadi nang bujur itu bagaimana? Nang bujur itu waktu pernikahan itu nah kadada babinian 4 hadir di situ. Wah ini kan zaman canggih, pakai kamera kawajanya di subarang rumah kah atau di ruangan sebelah kah melihat dengan kamera itu. Cuma di majelis itu semuanyaan lalakian, kemudian sudah bertobat kepada Allah, istighfar, akad nikah selesai, makanan bolehkan. Urusan acara kena, urusan babinian itu babinian aja bertahan nang hadir laki kalau 24. Paham? Ingat akan berataan kalau kita menikahkan anak kah, dingsanak kah dan lain sebagainya atur bujur-bujur nito. Kalau kada kita telanggar, mun pamulaannya sudah telanggar, apa seterusnya kada kawal lagi sudah ngalih. Jadi harap dihindari masyarakat kita itu ulun bepada kayaknya tahu wae ulun pacangan kada dapat diundang lagi lombohan tahu wae ulun pacangan kada lagi nang kena namanya menjulungi undangan pernikahan biar aja ulun kin terus terang marista bilanya diundang munnya ternyata kejadiannya kayak itu tolong kalau misalnya dinetralisir, jangan kayak itu. Ada nang penghulunya nang menyuruh lah kasih aja kiau bobiniannya kasih ini aja bobiniannya make up emang yang bagus-bagus neto tuan gurunya gin kepingin ya kah mbak saksinya kepingin cuma bagusnya jar tagal bini urang jar apa kabar nah neto penghulunya mau nyuruh kadang-kadang jadi kada jarulon biarnya di situ bawa surat-surat suruh tanda tangan di dalam satu atau mun kada kami keluaran biar bubuhan sekeluargaan aja bagus kada bapak keluaran lah kami sekalinya makan kada dapat ya kalau orang kada taherani haur nang foto sini begambar sana begambar sini begaya ini begaya itu macam-macam pada bulikan kami kasih makanan. Ampun maaf ulun kada menyinggung siapa-siapa kada memadahi siapa-siapa barataan munnya andak maulah apa namanya itu acara bepadah pangluan tuan guru minta aturakan apa bagusnya supaya jangan telanggar kita itu aja tah ulun selipakan padahal pembahasan ini masalah tauhid tapi karena penting supaya kita faham. Jadi mun hendak suluk kaum ini insyaallah pas sudah suluknya kalau syariatnya bujur sudah itu toh. Nah itu mudah-mudahan manfaat berataan wallahu alam bissawab. Ya Allah ngapa lagi kita ni wa ma alaina illal balagh tiada bagi kami kecuali menyampaikan mun kada ada nang membahas sama sekali nang kayak ini kada kayak apa jadinya makin bebanget. Jadi harus dibahas biar bebungol ya Allah barang aja. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan manfaat bagi kita berataan zahir batin dunia akhirat. Terima kasih wal afu minkum. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله.